Mudah-mudahan jangan hujan dulu tuh. Anak Gunung Ciremai. Airnya jernih kan. Ini biasanya lebih jernih, ini lagi banyak orang yang nyangkul di sawah. Jadi banyak yang buang tanah ke sini. Agak keruh sedikit. Oke. Hamparan ke-9. Alhamdulillah lemparan ke-9 dapat. Mari kita masukkan lagi ke ember. Bisa buat di akuarium juga ikannya, guys.